Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza matal insanu in qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyah, ilmin yuntafa'u bihi, wa waladin sholihin yad'u lahu. Bapak Ibu, para pemuda dan para pemudi yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada siang ini ibu-ibu bapak-bapak dikumpulkan di tempat yang dimuliakan Allah. Dan ini adalah bagian dari sebuah proses. Mudah-mudahan kehadiran kita akan semakin membuat kita meningkat iman kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di saat ibu-ibu bapak-bapak sekarang ini kita berada dalam kondisi dan situasi yang mungkin akan membuat kita menguras tenaga dan pikiran, maka kita dihadirkan di tempat ini mudah-mudahan menjadi sebuah penenang bagi kehidupan kita. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada sebuah cerita dulu ya. Saya akan bercerita dulu. Ceritanya ada di hadis. Ini ada seorang laki-laki yang dia itu setiap usahanya tidak maju. Kemudian apapun yang dilakukan tidak selalu berhasil, sehingga membuat wajah dia itu menjadi tidak segar. Setiap bertemu dengan orang, bawaan dengan camerut we. Bawaan orang ini asana teh asa rumek gitu kan ya. Orang yang bertemu selalu tidak menimbulkan rasa bahagia dan simpati. Kenapa? Karena orang ini dibawa kemelut yang sangat hebat, luar biasa. Usaha dia tidak jalan, kemudian keluarganya berantakan, anak-anaknya tidak, ataupun anak-anaknya sering broken home. Dan pada akhirnya dia memutuskan untuk bunuh diri. Ya, dia memutuskan untuk bunuh diri. Karena saking mumetnya berhadapan dengan kehidupan dia. Akhirnya dia memutuskan bahwa saya akan bunuh diri pada hari Senin, katanya malam Selasa. Itu udah ditentuin. Kebetulan pada hari itu adalah hari Sabtu. Jadi poe Sabtu ngerencanakeun tos bebeja ka bojona. Bojona tos diwartosan, anak-anaknya sudah dikasih tahu bahwa bapak mau bunuh diri hari Senin malam Selasa. Kira-kira Bu, kalau suami kita ngomong begitu, ku ibu rek diizinan moal. Kan? Ibu tanya ka salaki. Ieu salaki teh geus berat hirupna. Mata kayang bunuh diri teh kuat hirup, Pak. Lalu dia mau bunuh diri, lalu ngomong sama istri dan anaknya. Saya pertanyaan satu kali lagi, rek diizinan moal lamun salaki urang nu ngobrol kitu. Nah, dan suaminya sudah berpikiran, kalau saya bunuh diri katanya tenang, Pak. Kalau saya bunuh diri katanya melepaskan semua beban hidup saya. Makanya dia ngobrol dengan istrinya, dengan anaknya, dia kumpulkan hari Senin malam Selasa pada maghrib. Ibu, katanya anak-anak saya akan ditinggalkan oleh saya. Pada waktu itu dia hari Sabtu malam Minggu. Hari Minggu. Karena dia itu Bu, karena hari Senin dia mau meninggal dunia, karena hari Senin dia akan bunuh diri. Akhirnya pada hari Minggu dia keliling menemui teman-temannya. Nah, mulai ini. Ini sebuah cerita yang sebetulnya bagi motivasi hidup kita. Lalu kemudian menemui ataupun menemui teman-temannya. Dia temui temannya dengan biasanya dia bermuka muram, dengan bermuka masam. Dia temui temannya dengan sangat bahagia. Lalu temannya kaget. Nah, biasa geus nasi ieu rumek. Kenapa sekarang dia seperti bahagia katanya? Dia seperti sumringah. Dia bawa makanan walaupun hanya sekecil apapun dikasih kepada temannya. Kemudian dia datangi lagi temannya, Pak. Kemudian dia datangi lagi temannya. Dan setiap teman-temannya yang ngomong, kenapa orang ini berubah sekali katanya. Kamari masih keneh kitu. Akhirnya tos mulai dia itu sangat bahagia sekali. Dia sumringah, Pak. Pada akhirnya apa yang terjadi? Pulang dia ke rumahnya membawa makanan yang biasanya dia tidak pernah membawa makanan untuk anak dan istrinya. Dia bawa makanan. Begitu dia datang ke rumahnya, anak istrinya ngagabruk. Bahagia, kenapa? Bapak alhamdulillah
Senah ayeuna bapak menikah tinggali bunga, bawa makanan biasana getara. Bapaknya menjawab, karena besok bapak akan mati meninggalkan kalian. Maka hari ini bapak rek sosonoan jeung babaturan, dan bapak akan selalu bawa makanan buat kalian mumpung can maut isuk. Nah, mulai dia melihat anaknya bahagia pak, melihat istrinya bahagia, lalu dia sumringah, lalu dia ternyata tidur tibra, biasa nama teh tibra bobona teh. Lalu kemudian dia besoknya pagi bu, hari Senin bangun lagi, cek maneh naki da maut nage engke maghrib, lebar ya setengah poe deui cenah. Urang pake we cenah lah, babaturan aya loba keneh can kakunjungi, dia belum dikunjungi oleh dia. Akhirnya dia kunjungi lagi bu teman-temannya. Dia bawa makanan yang kecil, lalu teman-temannya kaget, kenapa kamu bahagia? Kenapa sekarang kamu segar katanya? Padahal kemarin kamu kelihatan muram dan kamu tidak segar. Dia menjawab, karena nanti maghrib saya akan bunuh diri. Iya mah sosonoan memang penghirup keneh. Akhirnya pak, masuklah dia sore sebelum maghrib, karena dia tidak mau mati kecuali di depan istri dan anaknya. Lalu dia bawa makanan buat anaknya dan istrinya. Nya meureun mun ayeuna malah martabak gitu nya. Duka dina hadis mah dari tirangkeun bu, pokoknya mah martabak naonnya meureun sate dah gitu naonnya. Akhirnya bu, apa yang terjadi? Anaknya pak, dia girang sekali. Anaknya dia itu ataupun apa ngagabrug di lawang kene geus dibukakeun pantonnya. Istrinya tersenyum di pinggir pintu. Biasana istrina teh kuleuh bojona ge atuh bade teh kuleuh kumaha atuh dan ningali salaki rudet wae banyak. Akhirnya istrinya dia dandan bu pada hari Senin. Istrinya kemudian dia itu memakai pakaian yang terbaik pada hari Senin. Pokoknya mah geulis we harita atuh kabayang ku ibu ku bapak 3 tahun teu mani. Ya, akhirnya dia datang, dia penuhi, kemudian suaminya kemudian membuka pintu, disambut oleh anaknya dengan gembira, disambut oleh istrinya dengan wajah yang ceria. Suaminya langsung begini, bahagia, hidup saya bahagia, saya baru menemukan ini arti hidup yang sebenarnya. Ya, akhirnya digabruk bu budakna. Lalu kata ayah anaknya, ayah, nanti maghrib ayah akan pergi, ayah akan meninggalkan kami selamanya, padahal kami masih merindukanmu ayah katanya. Kami tidak ingin ayah pergi. Lalu istrinya langsung digabruk ku bojona, celemot dicium. Biasanya kita nyum datara mani atuh pada geus lila, loba masalah bawa mikiran mani atuh dah. Akhirnya apa? Dicium oleh istrinya. Lalu kemudian istrinya mengatakan, hari ini aku mandi dan dandan, semua kosmetik aku pakai untuk membahagiakan dirimu, karena besok kamu sudah tidak ada. Lalu suaminya mengatakan, nah asa betahna hirup teh itu, asa betah ya hirup cenah kieu. Akhirnya apa? Ngong adzan maghrib, anaknya nanya, ayah jadi enggak mau bunuh diri? Kayaklah mikir heula cenah, rada ngeunah ya hirup cenah, ari kieu mah cenah ya, kayak cenah rek mikir heula kayak daguan dikeun ka Isya cenah nya. Kayak lamun Isya rudet keneh jadi cenah gitu. Akhirnya pak, dia nunggu bu dengan anaknya sampai maghrib. Anaknya dia ataupun semakin riang baca Quran di pinggirnya, istrinya menyajikan makanan yang sebetulnya tidak pernah itu terjadi. Dan akhirnya begitu waktu Isya tiba, anaknya tanya lagi, ayah jadi nggak bunuh diri? Kede lah cenah rada betah keneh cenah ya, rada ngeunah si mama cenah, biasana gitaranya nyagikeun dahareun cenah, ayeuna mah disayogikeun pak. Lalu anaknya mengatakan, ayah, kalau ayah ternyata berpikir untuk 2 kali, aku izinkan ayah tidur kembali untuk hari besok. Mudah-mudahan ayah berpikir ataupun mengurungkan niatnya. Akhirnya istrinya dengan suaminya bu, si bapak itu tidur dengan nyenyak. Besoknya dia bangun, anak-anaknya bangun, dibangunkan oleh istrinya, dan semua berdoa berkeliling, berdoa, Allahumma ya Allah, wa'atil umroka, panjangkan umur ayahku katanya, pi taatika, dalam taat kepadamu. Suaminya nyurucud cisoca, segruk takara karasa, yen nu disebut hirup teh eta. Akhirnya dia berkata, ayah tidak akan jadi bunuh diri. Betah giring hirup kieu teh. Pertanyaan saya,
Apa yang menyebabkan berubah secara drastis padahal dia hidupnya sudah mumet? Kan? Nah, jawabannya karena dia sekarang merasakan ada kekasih yang terbaik yang ada di pinggirnya. Betul kan? Yang selama ini enggak ada. Budak rarudak tara betah di imah, bojona ayeuna halben acalang-acalengan ka ditu ka dieu. Nya lain pangajian da lupa kapunggur mah teh pangajian. Ayeuna mah ibu acolok-acolkan deuna naon? Da beda deui. Matak saya ngomong di mana-mana. Sok bucing loba ngaji, sapisa dinten 2-3 kali atuh. Virus ge lieureun ibu-ibu acolok-acolokan wae mah. Nya ayeuna isuk-isuk aya di dieu, siang aya di dieu, sore aya di dieu ceuk virus teh. Lieur si ibu eta cenah, antep we cenah. Tuh, Pak. Jadi sok urang palieur-lieur jeung virus ayeuna mah. Ya. Akhirnya apa yang terjadi, Bu? Ternyata kuncinya cuma mudah. Kuncinya mudah. Untuk membuat dan mempertahankan hidup lebih panjang dan bahagia adalah apa? Maka kita harus berada dan dikelilingi orang-orang yang mensupport kita. Siapa orang yang ada di pinggir kita? Ini siapa? Sok ibu reka mana, bapak reka mana? Naon sababna? Kalau kita punya masalah, siapa yang ada di pinggir kita? Apakah yang di pinggir kita akan menjadi kekasih terbaik kita, ataukah dia jadi musuh kita? Ta eta Bu, nu mawa rudat jeung hayang bunuh diri mah eta kusabab sia dan kusabab naon? Sabab urang Pak ngarasa teu boga batur sakitu we. Asa we batur, matak jauh pikiran teh hayang bunuh diri. Sekarang bagaimana? Kalau seandainya ibu, suami support, anak support, tetangga support, semua ada di pinggir kita, menyayangi kita. Dari sim kuring teh hayang maot teh, nu aya mah betah we. Nya, nu aya mah betah we. Kenapa? Karena kita dikelilingi oleh orang-orang yang hebat. Kita dikelilingi oleh orang-orang yang dia itu betul-betul menjadi kekasih yang disiapkan oleh Allah. Maka ibu, bapak, maaf ini ya, saya jelaskan. Bu, tong milu ngantri minyak lah, naon sacetres-cetres. Ya, so gara ibu-ibu milu ngantri minyak hayang nu 28.000. Ari minyak 28.000, ari jajan beak 60.000 geura. Nya, heudapan ngantri lagi 2 jam atuh. Yang paling giling gisik pabelit, mengon Pak batur kaganggu ku urang. Kadang waktu sholat dilewat itu kan, ngabelaan hayang minyak anu 28.000. Nepikeun ka ripuh hirup Pak model kitu, rek bahagia kumaha atuh Bu. Begitu beres ka imah, si asina geus asak. Ya. Ya, udah Bu, udah gini aja. Kalau ternyata ada harga minyak yang mahal, asal kabeli we, daripada milu ngantri 2 jam. Nanaonan, urang masuk ahli pengajian mah entong caricing di imah. Allah keur ngajarkeun tah hese minyak keur naon Pak? Hiji ngarah enog tolong bawa digoreng, lolobana dikulub. Duka dua naon ngarah ibu mineng naon mineng kukuluban, mineng mais sok tinggal. Ya, kenapa? Udah beres, biarin aja. Nu penting mah kieu we, sok minyak rek 10.000 ge, nu penting mah aya duit keur meulina. Daripada ayeuna minyak 10.000 pas rek meuli eueuh duitna. Karena yang paling pokok bukan itu. Jangan dipersulit Bu hidup ini. Jangan dipersulit. Biarkan aja. Ustad atuh cenah da urang lamun teu kitu sudah kapiheulan ku batur. Wah eta mah pikiran yang tidak jernih. Kalau kita pikirannya jernih, saya yakin insyaallah akan merasakan bagaimana nikmatnya hidup ini. Makanya saya juga begitu. Tong milu ngantri Bu, capek-capek sakitu we lah. Geus we saayana di imah. Nya. Udah begitu aja. Supaya apa? Supaya kita sehat. Ngabelaan ngantri ngaji eureun. Ibu mau ngaraos, moal ustad cenah ieu lebar cenah minyak ngantri tuh coba. Ya. Ngabelaan eureun ngaji. Padahal ada yang lebih penting. Kita mencari berkah Allah, bukan mencari sesuatu yang belum kita tentu akan kita nikmati. Dan saya yakin ini tidak akan menjadi apa? Tidak akan menjadi berkah kalau kita hidup terus mengikuti arus yang diterangkan oleh manusia. Sekali lagi Bapak-bapak Ibu-ibu, hidup akan bermakna dan bernilai kalau di sekeliling kita ada orang-orang yang dia mengasihi kita. Dan terasa hidup ini betah. Lamun digigirin urang aya jami-jami nu nyaah. Tapi lamun digigirin urang teh aya nu nyaah, da hirup teh asa teu betah teu Pak. Teu mata loba jami bunuh diri karena dia tidak merasa ada yang mengasihi dan menyayangi dirinya. Kalau orang sudah tidak mengasihi kita, kenapa kita tidak berpikiran bahwa Allah akan selalu mengasihi kita? Kan sudah berpikir seperti itu saja. Makanya teman kita ada 3 kata Rasulullah. Ya, teman kita ada 3. Nanti yatba'ul mayyita salasun,
ada 3 yang akan mengikuti jenazah nanti sampai dia itu masuk ke liang lahat. Ya, tilu anu kahiji maluhu, yaitu apa? Hartanya. Yang kedua ahluhu, yang kedua adalah keluarganya. Kemudian yang ketiga adalah apa? Amaluhu. Wayarji'ani, yang 2 pulang, wayabqa wahid, dan yang 1 dia ikut ke liang lahat. Nu 2 ma'ruih deui Ibu. Tinggalnya ya, urang jelaskeun di hadis ieu nya. Tong lami-lami ting, wayah kieu teh ngaji pabelit jeung ningali ustad. Ustad ge da wayah kieu mah kararoneng teh tinggalian teh. Nya. Nu tadina ustad baju bodas, lila-lila ting mah Bu, jol koneng-koneng hideung we. Ngadoa ge jorobah we jadi bismika Allahumma ahya wa amut. Bu lihat ya. Yattabiul mayyit salas, 3 yang mengikuti mayit. Kemudian yang 2 itu kemudian yarji'ani pulang. Wayabqa wahid, dan yang 1 ikut ke liang lahat. Yang pulang adalah maluhu wa ahluhu. Apa yang diantarkan pengantar jenazah itu, mobil, motor, keranda, itu pulang dengan sendirinya. Dia tidak disuruh oleh mayit, tidak Pak. Cek mayit cari cing wae balik kali itu henteu. Engke ge balik sorangan. Kenapa? Enggak ada yang menemani mayit, enggak ada yang sanggup menemani mayit, enggak ada. Lamun ibu ayeuna jeung bapak lalajo TV bareng, parebut remote aya masalah. Sok ibu sakalian, salaki maot, daek parebut remote jeung salaki. Moal Pak. Kenapa? Nggak akan ada yang kuat dia ditemani oleh mayit, nggak ada. Ya, akhirnya apa? Wayabqa wahid, yang 1. Akhirnya yang 2 maluhu, hartanya. Kemudian yang kedua adalah apa? Harta dan keluarganya. Walaupun nanti dia yang ngikutinnya orang yang terdekat, anger ya Pak, anger. Walaupun dia kekasih kita di dunia, anger tempo maut mau nuturkeun urang moal. Bunda, saya hidup sehidup semati dengan dirimu. Kada lamun ngadegeun kitu, ibu ngobrol kieu nya. Lamun aya, saya sehidup semati dengan dirimu. Saur ibu kieu, pret. Sok asli moal. Moal aya moal sehidup semati kumaha. Asli ibu salaki bakal ngajajabkeun urang nepikeun ka jero. Moal malahan anu ngajejek. Nu ngajejekan liang kubur urang buat pangtarikna salaki. Nya dan ngarah gerak beres geraknya ya nggak akan ada. Anak yang paling kita cintai juga akan dia yang pertama kali memasukkan jasad kita ke liang lahat kita. Suami yang kita cintai, istri kita juga Pak yang pertama kali memandikan kita itu. Buating urang ti pangheulana, ibu bapak sekarang pakai pakaian ini, saya tidak tahu pulang dari sini siapa yang membuka pakaian kita, itu rahasia Allah. Urang teh apal, tadi mah urang angwan nyalira, buating balik ti dia mah urang dipangmukakeun batur, teh ieu nu teh apa teh. Mata urang kudu boboga baturan teh ieu 3 ieu. Anu ulah lu pasti urang. Kenapa? Kalau ibu lepas dari 3 ini, kita tidak tahu aslinya. Teman saya Bu, pagi-pagi dia berangkat untuk mengadakan acara kajian, kemudian jam 12 dia pulang nama. Tadinya istrinya yang memasukkan ataupun yang apa memakai bajunya, pangistrikakeun. Jam 12 istrinya yang membuka pakaiannya dan dibuka oleh anaknya, dimandikan oleh istrinya. Ini akan terjadi kepada diri kita. Saya melihat, punten bayah, saya melihat ada orang yang keluar masuk hotel Bu. Dia tidur di hotel yang nyenyak, tapi mautna di sisi balong. Nya, mautna di sisi balong. Aya jami unggal dinten anjeunna dina spring bed, mautna dina luhureun taneuh. Malahan aya jami unggal poe di sina di dina naon? Dina trotoar, tapi dia meninggal di atas atau di atas kasur. Mati manusia itu tidak ada yang tahu di mana dia akan meninggal. Ya, belum menjamin. Orang yang keluar masuk hotel matinya di hotel, begitu aja. Dan belum menjamin orang yang keluar masuk masjid matinya di masjid. Yang penting kita soleh, begitu aja. Tenana. Kamari pan kabarita yang maut di masjid. Sina meni kabitah yang maut di masjid. Jeung poe Jumaah. Sanu teh hoyong Pak. Mandunkeun di masjid poe Jumaah bade ibadah sok sanu teh hoyong. Kayak pemuda jo, cari cing di masjid 3 minggu. Teu kaluar da. Tempo KWC ti soledat maut di dinya geura Pak. Enggak tidak sahanu apal atuh ari ibu. Nah direncanakeun gitu. Udah kita yang penting kita meninggal husnul khotimah. Matinya mau di mana itu urusan Allah. Itu urusan Allah, ya begitu. Kalau ada yang mengatakan bahwa meninggal hari Jumat itu baik, kalau begitu Nabi tidak baik, betul kan? Nah, kan Rasul Senin. Ya. Ya makanya cenah alhamdulillah na itu. Poe Jumaah cenah. Pun lancik mah dinten Jumaah cenah. Ngantunkeun lagi. Wah sigana ahli surga. Betul kalau dia soleh.
Tapi kalau nggak soleh, kenaon poe taya pangaruh. Rasul Senin bu, Abu Bakar Rabu, Umar Kamis, Abu Jahal pe Jumaah. Ya, dah taya pangaruh poe mah. Mudah ngawinkeun budak, keun bae poe naon we. Saprungna kumaha Allah. Teh kenging sinanya, kayak kawinna dinten Kemisnya, teh kenging poe Minggu. Engke lamun dinten Minggu mah kayak aya hujan. Ke Kemis mah geura moal aya hujan cenah. Saur pawang teh gitu. Tek teh Kamis we kawinkeun. Ari pek teh teu aya hujan, angin gede ngabeleg-gelebuk. Jadi atuh parek iraha gitu nanaon. Karena bagi kita bukan itu. Ibu, bapak kita meninggal akan diantarkan oleh 3 karakter. Yang pertama adalah harta yang sifatnya menggenjot, keluarga yang sifatnya merongrong, dan amal yang sifatnya mengenyedkan. Itulah Pak karakter manusia atau karakter yang akan mengikuti kita. Harta karakternya gitu eta. Karakter harta Pak. Ngudag aya yang diudag-udag we harta. Eta karakter harta. Keluarga karakternya apa? Membuat kita rungsing ka dieu. Tapi amal membuat kita ngenyedkeun. Kan rek amal soleh mah urang hararese eta teh. Karakter yang dia sangat sulit untuk kita tentukan. Beres. Masuk liang lahat. Awas Bu ya. Udah masuk liang lahat. Ida wudi al mayyitu ala qabrihi wa tawala anhu ashabuhu fajaa malakani. Apabila mayit sudah disimpan di liang lahat, maka pada saat itu ditutup si mayit itu. Fajaa malakani, setelah 2 orang atau orang-orang melangkah, maka malaikat datang. Di sini siapa kekasih kita yang sebenarnya? Malaikat sumping. Kalebet. Matak aya anu nyebatkeun kieu. Ngarah teu didatangan malaikat dagoan 24 jam. Jadi diantosan dinya disip. Kuburanna teh disip. Di dagoan Bu, merangke malaikat lol aya kene balik deui. Ya, katanya malaikat datang lagi katanya. Itu masih ada yang nunggu. Kenapa? Karena malaikat datang ketika yang ngantarnya pergi katanya. Bukan begitu maksudnya. Malaikat datang dan itu ditinggalkan oleh orang 7 langkah secepat dia melangkah 7 kali. Datang malaikat ke sana. Lalu mendudukkan, awas. Mendudukkan mayit itu. Duduknya persis seperti begini. Taki. Calik neki. Jadi nangunyar ka hareup ka payun sampai anak sapertos kitu. Mun sok lalatihan teh lah. Lalatihan heula ngarah lancar. Sumun kieu sapertos mamah kieu calikna teh. Moal nyontohan batur. Nu aya we hareupeun. Nya, sapertos kitu. Moal kitu moal. Moal teu aya komo jeung kitu mah moal, emok kitu mah moal. Manya di jero kuburan emok ibunya moal. Jadi dia begini Bu, ke depan ini ya. Dia ke depan, duduknya setengah badan. Lalu fajaa malakani, 2 malaikat datang. 2 malaikat datang. Dan pada waktu dia datang, malaikat bertanya, hal kunta tadri bihadar rajul. Siapa laki-laki yang ada di pinggirmu? Wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Di pinggir mayit sudah ada Rasulullah yang kita tidak pernah melihat sosok Nabi, kita tidak pernah melihat wajah Nabi, dan kita tidak pernah melihat dan bersentuhan dengan badan Nabi. Tapi kita mendengar Nabi dari ustadz-ustadz yang menyampaikan qala Rasulullah. Apa arti mana Rasul? Tapi ternyata bagi orang mukmin dia tidak ada masalah. Begitu ditanya, hal kunta tadri bihadar rajul? Siapa laki-laki yang ada di pinggirmu? Dia payaqulu wal mukminun, orang mukmin menjawab, hada Rasulullah, ini Rasulullah. 6 solihan ila yaumil kiamah. Engkau tidur nanti dibangunkan setelah hari kiamat. Beres. So ku ibu engke. Wa amal munafiquna wal murtabu. Adapun orang munafik dan orang-orang yang ragu-ragu terhadap kenabian dan terhadap Allah, maka begitu ditanya, hal kunta tradi bihadar rajul? La adri hadar rajul. Saya tidak tahu siapa laki-laki ini. Padorobat dorbatan sadidatan min hadidin. Di tengah ku malaikatku gegendir payasihu sayhatan ila sakola ini, dan dia menjerit sampai jeritannya itu terdengar oleh seluruh makhluk kecuali 2, jin dan manusia. Ngajeritna Bu kadenge dugikeun ka anu nyebatkeun dina riwayat 7 kilo tina kuburan eta. Mata kidingan aya kieu tingali wesna
lamun di luhureun kuburan aya sato ngagurubug eta teh keur disiksa luhurna. Jadi si mayit teh keur disiksa. Itu. Tapi nu terangna Nabi kade ku bisi ku ibu dipraktekeun. Nya, bisi ibu hayang nyobaan salaki abi teh disiksa henteu. Dar nyelek hayam geuranya. Dikelek hayam. Taya cenah hayam nu sok dipake sok diadu jeung salaki cenah. Efek teh si hayam nanti disimpan di luhureun teh gurubug hayam nanti. Ya Allah. Salaki abdi disiksa ieu hayam aya hayam ieu cenah gurubug. Sanes kitu maksudna mah. Nabi mah pinter ngajelaskeunana. Siapa yang tahu orang itu lagi diadab? Rasul. Cuman Rasul menggambarkan, memisilkan karena binatang itu dia mendengar kecuali jin dan manusia. Itu aja. Beres apa? Dah beres. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, tidak perlu persiapan apapun kecuali kita menyiapkan 3. Karena apa? Iman akan menjadi cahaya bagi kita. Amal soleh akan mencetan orang di jero kubur. Bagi orang yang beriman, di dalam kubur itu sudah tidak perlu ditakuti. Karena dia akan lebih bersinar dan lebih terang dibandingkan ketika dia hidup di dunia. Ibu, bapak kantos nguping ceramah si mungkuring. Salat di dia, nyarangan urang. Saum di dia, zakat di dia, puasa di dia. Jadi rukun Islam sadayana marangan urang di jero kubur. Makanya bagi orang yang dia beramal soleh, itu tidak perlu khawatir karena setiap amalnya akan menjadi cahaya, akan menjadi listrik dia di dalam kubur. Malahan dalam hadis dikatakan orang mukmin dia tidak mau kembali lagi ke dunia karena dia sudah merasa betah ketika sudah kembali kepada Allah. Tahan nusaroleh ayeuna tos mayun Allah tos baragja bu. Ayeuna justru urang Pak. Ya urang ieu kumaha? Ya. Sedengkeun nu diajar kieu teh lolobana teh kuduna mah bapak-bapak. Laras. Sok tinggal di bapak-bapak pangitangkeun jeung ibu-ibu. Sabaraha hiji ayeuna. Matak sim kuring begitu gok ka dieu teh anak hungkul gitu. Ya. Oh salakian. Nah, bagi kita apa bu? Karena emang inilah kebermanfaat hidup. Bapak beruntung alhamdulillah berhadir pada saat ini ya. Mudah-mudahan kita didudukan di sini menjadi amal soleh kita. Apa Ustadz? Kekasih kita yang terbawa mati. Ada 3. Ida matal insanu in koto'a amaluhu illa min salasin. Apabila orang itu mati, maka terputus semua amalnya kecuali 3. Itulah sahabat kita. Itu sahabat kita. Ya, yang ibu tidak pernah berpikir sebelumnya, bapak juga tidak pernah berpikir. Saya pun masih belajar ini. Nah Rasul bet nerangkeun hadis ieu. Nepikeun ka ayeuna ku sim kuring teh kahar. Nah bet ceuk Nabi teh 3 anu bakal nuturkeun mayit ka jero. Nya. Yang pertama adalah apa? Sodakotin jariyatin. Sodakoh jariyah. Sodakoh jariyah mah sanes beda. Sodakoh jariyah mah sodakoh yang dikeluarkan oleh kita, tetapi nanti dari sodakoh ini akan dimanfaatkan oleh orang. Begitu Pak. Punten punya. Iya nutos sodakoh di masjid iya, di masjid ibu-ibu bapak-bapak di Lemur, selama orang sudah mewakafkan dan dipakai tempatnya, itu akan menjadi jariyah bagi kita. Makanya Umar bagus Pak. Begini kata Umar. Masjid Nabawi, ornamen zaman Nabinya sudah tidak ada. Tapi pahala Nabi masih ada, mengalir. Kenapa? Karena yang membangunnya ada Rasulullah. Walaupun keramiknya sudah diganti dengan keramik sekarang. Tetapi selama ada orang yang sholat dan beribadah di masjid itu, Rasul masih dapat pahalanya. Itu namanya jariyah. Jariyah teh dipakai. Keurnaon dibangun, ari teh dipakai. Ibu ngabangun masjid tong loba dikunci, ngarah loba nu sholat. Iya mah dikadon kemudian apa dibangun terus dikunci atuh saha nu rek salatna atuh saha nu rek ngajina atuh rek jadi jariyah kumaha ari ukur ngajenggleng hungkur dibangun mah enggak. Kalau Anda bangun tempat, kalau Anda tempat ibadah dibangun, buka agar orang dapat beribadah di sana agar menjadi jariyah bagi kita. Puntennya ya mun ibu masihan beas ka ustad ku ustad dibawa di sangu kemudian dimakan oleh ustadna ceramah kabagian ta jariyah tah mengpeung ustad keur teu boga beas. Ya bisi aya ustad tanyakeun bu bisi teu begaweun beas ustad den nerangkeun ka ditu ka dieu dia dakwah kemudian ditanya ustad manawi gagungan beas teu aduh bu haji abdi teh kaleresan 2 dinten ieu teh
Beas teh iya cenah ku abdi teh terus we dibubur ngangge cai. Da teu gaduh cenah. Urang teh jauh hideng. Tah Ustad di abdi 2 karung jariah Bu. Selama dia makan beras itu sampai habis, itu ngalir pahalana keur nu masihanana. Tah eta nu disebut jariah, kartos. Jadi jariah malin bendana, tapi kamanfaatkeunana ku jalmi ieu. Sok sakitu we. Tong luhur-luhur teuing. Mata tinggal ku ibu. Nya. Ustad, kiai. Sakitu we hirupna, da teu laluhur teuing. Jeung teu loba kahayang ari Ustad. Teu loba kahayang teu Bu. Ustad mah teu loba kahayang. Teu hayang beunghar, nu penting mah loba duit we. Karena beunghar ge ari teu boga duit mah. Ya, jadi teu loba kahayang Ustad mah. Sok tinggal ibu. Aya rencangan nyamunya keur naik motor. Ces. Yo, motorna teh liren. Cana ka bengkel teh, kedah turun mesin. CF 2 jutaan. Nelepon ka sim kuring. Saducu namut artos. Ieu ana motor cenah tinggal teu maju, kedah turun mesin. Ku sim kuring teh. Lain teu hayang boga amal. Nang ku sim kuring disalurkeun deui. Bu Haji, manawi aya zakat jeung sedekah. Ieu aya rerencangan motorna mogok nuju turun mesin. Manawi hoyong jariah lamun motor eta teh hirup deui, eta teh jariahna teh ngalir salama ngaji. Da langsung ti abdi Ustad sadayana ganti motorna. Aya nu kitu, Pak. Ieu mah contoh we da eueuh aslna. Ya, jadi ku abdi Ustad cenah dugikeun ka kitu. Tah eta jariah teh, Bu. Eta jariah teh. Jadi jariah mah eta dianggo ku urang. Sok tinggal. Acuh katinggal dibelel ya. Tinggalnya katinggal dibelel. Dipake ngaji tah ku jamaah teh. Sok katinggali jamaah teh geuning. Bajuna teh eta wae. Ibu teh nu loba baju teh tingali jamaah. Boa ngobrol duaan we. Tong diobrol-obrol ka batur. Ibu di mana? Oh, abdi ti Ranca Ekek. Tebih-tebih ka dieu. Muhun abdi mah hoyong ngaos. Abdi meuni betah ngaji teh cenah. Abdi maksakeun ka dieu ge. Katingali ku urang bajuna teh nya. Ki eta-eta wae. Manawi di bumi. Abdi gaduh acuk langkung. Karasa teh dianggo. Mangga atuh cenah dipake unggal ngaji menang jariah. Kartos. Sok aya gitu. Ayeuna ge aya ge sok. Nya, nu make baju eta wae. Sababna lain teu boga. Lain teu boga. Cuman mungkin bagi dirinya itu menjadi sebuah kebanggaan. Kade Pak tong dianggap enteng. Sedekahun jariah itu adalah apa? Kebermanfaatannya dipakai. Begitu. Kebermanfaatannya dipakai. Alhamdulillah ya. Begitu. Sok hiji eta Pak. Ibu ulah lebar sok ulah lebar. Mun aya ustad, aya kiai nerangkeun anjeunna keur naon wae entong nyebutkeun ustad teh barang penta entong kitu. Naon sababna keur mukakeun amal soleh eta teh. Keur mukakeun amal soleh. Aya ustad teh mawa amplop mawa naon? Mawa map. Ngetrok ka imah urang. Assalamualaikum. Eta cenah kunci. Kunci entong dibuka. Mawa map kitu maksudna. Buating rek menta. Da cana naon atuh bu geus suudon atuh. Geus suudon. Kunci we si panto. Da ustad da mawa map. Cek ustad teh assalamualaikum 3 kali. Da hadisna apalnya lamun 3 kali ngetrok teu aya nu ngawaro, uih gitu kan. Uih we. Ibu ge lamun tos 3 kali ngetrok teu aya nu ngawaro, uih he Pak. Mata kada lilaan jang regang dan jedana ngarah lila gitu kan ya. Assalamualaikum langsung balik. Ya, kada lilaan tok assalamualaikum teng 2 jam daguan heula we. Nah, ngarah naon kan 3 kali meuna ka Rasul balik. Akhirnya dia pulang. Padahal mungkin saja orang yang datang itu bukan untuk meminta, tapi untuk berdoa bagi keluarga kita. Sekali lagi kata Rasulullah, sedekah yang paling hebat bukan mengeluarkan hartanya, tapi harta itu digunakan untuk kelanjutkan kebaikan manusia. Itu namanya jariah. Yang kedua, ya, min yuntafa'u bihi. Loba ilmu atau teu manfaat aya Mas, atau itu tidak berpengaruh. Makanya kata Rasulullah, ahris ala ma yanfa'uka fasta'in billah.
wala ta'jij, kata Rasulullah. Amat anjen, saw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahris ma ya'lama yanfa'uka. Kamu harus betul-betul semangat untuk memberikan manfaat bagi orang lain. Ilmu mah amalkeun Pak keur diri sorangan, amalkeun keur batur. Entong di kekewaku nyalira. Kenapa? Silahkan sebarkan. Ibu, bapak yang bisa hafal apapun, sebarkan pada orang lain. Kalaupun tidak disebarkan, amalkan oleh kita. Ulah ditumpuk wae pengajian sapoe 3 kali, ada yang diamalkeun berat, lebar-lebar, naon teu bisi teu jadi manfaat. Ilmun yuntafa'u bihi. Yuntafa'u itu artinya apa? Memberikan manfaat bagi orang lain dan memberikan manfaat bagi diri kita. Sehingga dengan ilmu itu orang merasa bahwa kehadiran kita itu dibutuhkan oleh orang lain. Itu yang disebut ilmun yuntafa'u bihi. Bisa jelaskan dikit Pak ya? Ini contoh. Ini saya sering kasih contoh ini. Lihat ya. Tinggal cai Bu. Wadahnya segede kieu. Nu disebut ilmu mah sakieu we. Lamun wadahna leutik matak mesin cai sagalon ge anger, da urang gelasna sakieu. Moal leuwih moal. Ngata ngalah ieu di sian deui kumaha kocorkeun. Eueut deui, engke eusian deui, eueut deui. Ta eta disebut ilmu teh. Entong haben we kieu nepikeun ka kiruh. Boro-boro hayang nginum atuh ari kiruh mah nya. Naon sababna? Da ku ibu diantep wae, lebar asna moal. Padahal kita sampaikan kepada orang lain. Nabi Ayub beliau itu sakit 7 tahun. Beliau tidak berobat apa-apa, Pak. Dia cuma minum air. Minum air. Lalu dia mengatakan, kalau saya sakit, Allah yang menyembuhkan. Akhirnya apa? Dengan air ini bisa sembuh. 7 tahun loh, Bu. Hampir-hampiran istrinya juga menceraikan. Saking kesalnya mungkin mengurus suami yang 7 tahun sakit. Saya menyatakan bahwa ternyata ilmu seseorang bisa mentah kalau seandainya kita tidak memiliki karakter dengan ilmu itu betul-betul bermanfaat bagi orang lain. Ada ilmu baru, ya, ada ilmu baru. Bahwa ternyata, Pak, untuk membuat kita sehat ke depan, itu yang harus kita lakukan adalah apa? Physical engineering ya. Physical engineering itu rekayasa fisik. Sudah tidak lagi prokes, tapi katanya physical engineering. Ini lakukan. Saya ngomong ini 1 bulan yang lalu, Bu. Ternyata tadi malam ada seorang profesor yang ngomong bahwa saat ini sudah tidak prokes lagi, tapi saat ini harus melakukan physical engineering. Physical engineering itu apa? 1, bebaskan pikiran. Bebaskan pikiran. Tong loba pikiran naon, Pak? Sok, Bu, bebaskan sok pikiran. Tong mikiran. Kalem we, nu penting mah sehat gitu. Nya. Salaki rudet bebaskeun we. Lepaskeun rudat-rudat mah. Tong dikukut. Nya masalahna di salakina. Ya. Nah, begitu. Ini Pak, saya ceramah ini 1 bulan. Tadi malam di televisi itu ada profesor yang ngomong. Saat ini yang paling bagus adalah prokes yang terbaik adalah apa? Yaitu physical engineering. Apa physical engineering? Bebaskan pikiran. Matak Ibu cobi. Cing ieu atuh. Cing pol rek di masker teh. Ulah nolol irung jadi virus lagi lieureun ka urang. Ya. Ya, di masker nolol irung Pak dina gado aya dina beheung. Kayak virusna karunya atuh lieureun mikiran urang. Ya. Sok lamun bade mun moal cing pararuguh we. Tah ini atuh udah ragu-ragu. Eta Pak didinya eta di palidinya moal disebutkeun. Eta palidinya aya tukang pecel di masker dina tarak. Di dia di masker. Mas, kenapa di masker ditarang? Ngarah teu ngecelakna ieu kesang gitu. Naon urusanna masker jeung kesangnya? Saking orang sudah nggak bawa di pikiran itu Pak, saking orang udah dibebasin pikiran itu aslinya ya. Ibu-ibu juga sok cing mun moal puguh mun erek-erek karunya virus nya virus erek asup teu pararuguh ieu teh da aya maskeran keneh napal di dieu nya ari teh apus geura da kumaha ieu teh mata sok ibu cing jelas. Yang kedua apa? Alpalakul hawa katanya apa? Jalan-jalan. Oh itu tinggal itu teh saur profesor Kim Guriman nerangkeun ieu teh sabulan lalu Pak. Nerangkeun ieu teh. Ternyata malam ada yang menerangkan itu ahli ilmu. Kata dia orang yang jalan-jalan dan piknik itu antibodinya kuat. Oh. Jadi jamin nu sok loba keluar mah. Wah, eta kuat, Bu. Ya. Jadi sok, Bu. Piknik. Ngarah katingali da seger katingali. Glowing ibu ge nu sok piknik mah. Nutara piknik mah da katingali ngagulawing. Tuh, piknik, Pak. Tuh, Bapak ge sok, ulah loba nguluwut di imah, kapungkur aya kieu. Jang,
Cicing di imah gering mah tong keluar. Tah eta teh sor sepuh. Itu mujarab Bu. Itu doa orang tua tuh. Jang cicing di imah gering mah tong keluar ti imah. Ayeuna caricing di imah titah garing eta teh. Nya. Makanya sok Bu. Iya, moal sok arasup we. We di ditu mah rek balanya rek moal senang ngagelak di jero sok. Nya, ke lamun ditaros ke dilebet. Ibu bade balanya sanes lebar ieu kartu vaksin sakitu we. Nya, keur nemongkeun kartu vaksin we lumayan. Ya. Nu katilu naon? Al hawa. Yang ketiga apa Pak? Harus hangat tubuh. Adu usyam. Ini salat berjamaah 27 derajat. Salat munfarid 1 derajat. Karena salat berjamaah membuat hangat tubuh dan itu antibodi naik. Kalau salat munfarid itu apa? Antibodi. Bisa saja Bu. Kenapa? Karena dia tidak hangat. Makanya berjamaah. Ini berjamaah Pak. Nararapel awak sok salah rehat. Teu kudu curiga ini mah. Aya nu batuk doakeun ku urang. Si batuk jeung milu ngaji di nya. Cicing di imah batuk mah. Cek nu batuk teh. Peperieun nu teu baratuk teu ngaraji atuh nu batuk-batuk ngaji. Nah, Ibu. Nah, gampil. Ini alhamdulillah. Saya tadinya takut menerangkan ini dulu 1 bulan yang lalu. Ternyata ada ahli mengatakan physical engineering. Bebaskan pikiran, gerakan tubuh, kemudian hangatkan tubuh kita. Itu antibodi naik. Ya, insya Allah. Saya doakan semua. Sip, pokok namanya. Ayah batur, Pak. Ayah batur, sim kuring. Ini yang kedua. Ilmu ini Bu, ilmu yuntafa'u bihi. Ilmu yuntafa'u bihi. Ya. Kemudian yang terakhir ya. Waladun solihun yad'u lahu wa waladin solihin yad'u lahu. Ieu nu berat mah. Matak disimpenna katilu. Disimpenna katilu Bu. Ngahaja naon sababna? Ngaluarkeun harta mah gampil. Neangan ilmu mah gampil. Nu hese mah ieu boga budak soleh. Aduh ya Allah. Kita kirang-kirang nama Ibu. Kita nu capek teh lain urang wae guru ge sarua capek mikiran budak urang. Makanya tidak ada jalan yang terbaik kecuali apa? Ikuti pikiran anak supaya dia soleh. Jangan mengikuti kahayang budak. Tong nuturkeun kahayang budak sok capek. Tapi tuturkeun pikiran budak. Pikiran budak naon? Lamun budak kahayangna dituturkeun capek, jeung budak teh bakal beuki ka ditu teh lain beuki bager. Jadi beki naon, beki budak teh ka urang teh loba masalah we. Sabab naon, ibu bapak karena kita seringkali mengikuti kahayang murang kali, tapi urang mah Pak ikuti ke apa pikiran anak kita. Ya. Ini dari guru saya terakhir Pak ya, Bu. Ini dari guru saya. Lamun budak urang hayang soleh, sok bisi aya pasantren, keur ngabangun, keur nyolehkeun budak, sumbang ku urang. Engke sumbangan urang bakal nyolehkeun budak urang. Itu dari guru saya. Paham ya? Sok itu. Ibu, bisi murang kali urang hayang soleh. Pilarian we. Pasantren atau madrasah anu neangan dana keur nanjeurkeunana bari keur nyolehkeun budak. Di mana barudak soleh kaluar ti pasantren eta murang kali urang soleh sakitu. Asli Bu. Ya. Bukan bohong ini, asli. Ini praktek yang paling mudah. Ketika Anda ingin anak soleh, carilah tempat-tempat yang mensolehkan anak. Sumbang oleh kita, semampu kita. Soleh budak urang. Niatkeun didinya. Ya Allah, mudah-mudahan pun anak soleh. Peperihun abdi mengadidik teu bisa. Tah ini aku titipkan katanya. Mudah-mudahan di pesantren ini melahirkan anak soleh. Dan nyalur kepada anak saya. Energinya juga soleh. Begitu. Ini saya selalu terangkan di mana-mana. Kenapa? Karena tugas kita adalah itu. Waladin solihin yad'u lahu. Berat eta teh. Lamun urang teu siap. Nya. Hoyong pinter, hoyong soleh murang kali. Laras. Tong dua nana. Kene. Dari pinter mah kumaha turunan. Ya. Namanya budak rek nurun ka saha? Pasti nurun ka urang. Ari budak hayang pinter, ari urang baheula belet. Ya. Sok, urang contohan, Mbah. Ini si A, anak 1. Ini si B, anak 2. Saya tanya nih, si A ditanya, Dek, 5 kali 5 berapa? Ini orang pinter nih. Dia jawab, 25. Betul salah? Yang satu lagi ditanya, Dek, jawab, 5 kali 5 berapa? Yang ini menjawab 10. Betul salah?
sakali deui. Budak ieu ditaros. 5 kali 5 berapa, Dek? Jawab 25. Betul salah? Yang ini ditanya, Dek, 5 kali 5 berapa? Jawab 10. Ini betul salah? Betul. Nu ieu mah pinter, nu ieu mah cerdas. Eta bedana. Budak nu ieu mah pinter 5 kali 5 25, nu ieu mah cerdas 5 kali 5 10. Cerdas ieu budak teh. Nah, Ustaz bedana kumaha? Kan enteng, nu ieu mah tinggal dicerdasna budak ieu kumaha? 5 kali 5 jawab. Dijawab ku manehna sabaraha we kumaha abdi? Ta eta cerdas ngaranna. Ari nu ieu mah mikir heula da sieun salah. Nu ieu mah moal mikir heula, rek salah rek bener. Da pokona mah kitu we. Jawab sabaraha 5 kali 5? 10. Kumaha abdi we kitu. Ya. Tah eta. Sok ibu jeung budak kadang cerdas keneh budak. Anak lagi ini, Dek, udah sholat belum? Udah bunda. Ah, encan, ongkol nanya. Ya, ari ibu ditanya ke orang dibantah keneh gerapa? Ah, belum. Udah bunda, belum. Asina, udah. Dordar eta bu. Ya, kenapa? Kalau dia udah jawab, Dek, udah sholat belum? Udah bunda, pintar kamu ya, cerdas kamu. Bunda percaya sama kamu, beres. Lamun disusul ku nyebut, ah, encan pirameun geura sok. Ya. Piramid kena. Kenapa? Karena anak ini udah belajar cerdas. Matak ibu bapak sakapeung budak teh teu nurut ku sabab loba ting aturan menumutkeun pikiran urang lain pikiran budak. Oh, tinggal dari dina tembok ditulisan di kamar. Jam 5 bangun, setengah 6 ini ya sarapan mandi, lalu sarapan jam 6, setengah 7 berangkat sekolah, jam 7 sekolah, nanti makan siang jam 12. Budak jam 10 lapar hayang dahar. Dacan jam 12 diantep we geura. Bunda aku lapar ini nanti jam 12 ya. Karena di sana ditulis jam 12 makan siang. Ini baru jam 10. Aku lapar sekarang. Engke jam 12. Manya itu atuh Bu. Udah kekelepekan jam 10 kudu ngadaguan jam 12. Udah anak itu mudah kata Nabi. Yasiru jangan dipersulit apa? Makanlah pada waktu lapar. Tos we mun budak lapar bere dahar. Usad atuh da mineng teuing lapar nak keun bae dahar wae ge. Ya, sehat engke ge da geus gering eureun sorangan. Ya. Nanti bete Bu malamnya jam 9 nanti tidur ya. Kamu jam 9 tidur. Wah, kurang teh. Ade cepat tidur. Ini udah jam 9. Bunda, aku belum ngantuk. Pokona mah sare ari cantunuh. Tuh, dipaksa budak kudu sare, Pak. Nepikeun kariweuh dorda jeung ibuna eta. Kamu tidur ini jam 9. Bunda belum ngantuk. Tidur kamu sampai jam 3 teh sarare. Ya, sahur Nabi ge, tidurlah pada waktu ngantuk. Kan enteng, sakit tuh. Betul hadis Nabi ini. Mendidik anak itu mudahkan dia. Tuturkeun pikiran budak, entong dituturkeun ka hayang budak. Mun budak dituturkeun ka hayangna sok baong. Tapi lamun budak dituturkeun pikiranna sok soleh. Sok nanti belajar lagi nanti ya. Belajar lagi, insya Allah. Saya yakin ini ibu-ibu semangat kalau sudah belajar seperti ini. Sakali deui Pak, tuturkeun pikiran budak, entong dituturkeun ka hayang budak. Ya. Kumaha? Tuturkeun pikiran salaki, tong nuturkeun ka hayang salaki. Tuturkeun pikiran entong ditutur ka hayang Capek ibu, ka hayang salaki ditutur-tutur ku urang capek. Geus pikiran salaki naon? Tuturkeun ku ibu. Ya. Paham sekarang Pak? Kekasih yang terbaik ada 3. 1 sodakoh, 2 ilmu, yang ketiga anak soleh. Ya, itulah kekasih kita. Istri itu pun sama dari bagian itu yang kita lakukan. Makanya tadi pagi saya nerangin. Ternyata luar biasa. Istri lagi head itu ternyata ketika istri head, maka darah head itu mengampuni dosa orang itu. Setiap tetesan darah yang keluar dari perempuan itu mengampuni dosanya. Kata Rasulullah, wa id qalat, ketika dia berdoa, alhamdulillahilladzi fi kulli halin wastagfirullah fi kulli danbin. Janten aya doa nuju head. Nuju head ge aya doana. Jadi lamun anu nuju head ngadoa dihampura dosa ku Allah. Salami 7 dinten. Pangiannya nu head teu kenging salat, teu kenging saumnya.
Naon margina dihampura dosana dari darah yang mengalir dari dirinya. Selama 7 hari darahnya mengalir, selama itu dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Sambil kata Rasul berdoa, alhamdulillahilladzi fi kulli halin wa yastaghfirullah fi kulli danbin. Eta doa kanggo anu nuju head. Nya. Ibu hafal doa eta? Ari ustad nu teu head apal geura. Nya. Alhamdulillahilladzi fi kulli halin wa yastaghfirullaha fi kulli danbin. Ya. Saya kira itu ilmu juga ya. Dan itu akan ada kebermanfaat bagi kita semuanya. Ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, dan karena ini disiarkan di media ya, saya berdoa dan saya meminta dukungan dari semuanya. Semua aktivitas pengajian ini mudah-mudahan terus berjalan ya. Tidak ada lagi hal-hal yang mengganggu kita sampai nanti kita betul-betul normal kembali. Bulan puasa mudah-mudahan lebih semangat lagi kita ngaji ya. Dan mudah-mudahan tidak ada lagi nanti pos-pos yang ditutup untuk talabul ilmi, untuk membuat jariah dari orang-orang yang mewakafkan ini. Itulah kuncinya. Keneh dah hari penyakit mah da aya wae moal eureun-eureun. Dan kita berdoa mudah-mudahan Indonesia cepat normal. Yang kedua minta doanya. Saya lagi membebaskan tanah pesantren yang terakhir. Kurang lebih 45 juta. Ini, saya lagi membangun pesantren buat anak-anak nanti dipesantrenkan dan kelas lansia. Saya ingin cepat buka untuk ibu-ibu kelas lansia ini. Mudah-mudahan Maret selesai ini ya. Engke ibu simkuring badai dibuka kelas lansia khusus. Ibu-ibu boleh ikut pesantren di pesantren saya. Nanti didik-dik 1 hari 1 malam dengan bapak-bapak. Nanti siapa yang ingin ikut nanti saya nanti umumkan. Saya minta doanya karena sekarang ada pembebasan untuk lahan anak-anak bermain.